Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлемелле. Чӑваш Ен Правительстви экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри ҫур ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Канмалли кунсенче ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шучӗ ӳснӗ. Пулӑ тытма Атӑл ҫыранне Шупашкарти пулӑҫӑсен фестивалӗ сусӑрсене пуҫтарчӗ. Паян Правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне, ултӑ уйӑхри экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи ӳснӗ, предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Ҫур ҫулта производство индексӗ 103 процента ҫитнӗ. Республикӑри предприятисем вакунсем, пир-авӑр, атӑ-пушмак, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та кал-кал ӗҫлет. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Экспорта апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӳлӗмсенче усӑ курмалли техника ытларах каять. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти бюджет тытӑмӗнче культура та хушма вӗрентӳ енӗпе тӑрӑшакансен шалу укҫине ӳстерме Чӑваш Республикин резерв фондӗнчен 135 миллион тенкӗ субсиди куҫарса парасси пирки йышӑну тунӑ. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫурт-йӗр сутасси хальлӗхе уксахлать. Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи ҫур ҫулта 157 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫӗнче пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмалла. Халӗ аграрисем уяр ҫанталӑкпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫӗр ӗҫченӗсем вырмана тухма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев. Игорь Зверев. Коммуналлӑ пулӑшу кӳнишӗн тӳлекен хаксем улшӑнӗҫ. Атӑл ҫыранӗнче шыва кӗмелли лапамра видеосӑнав хатӗрсене вырнаҫтарӗҫ. Кун пирки хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Ҫуллахи шӑрӑх кунсем хула ҫыннисене Атӑл ҫыранне илӗртеҫҫӗ. Ют ҫӗршывринчен кая мар хӑтлӑ та илемлӗ лапамра халӑх йышӗ ӳснӗҫемӗн ӳсет. Унпа пӗрле саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен шучӗ те шиклентерет. Калӑпӑр, ҫын харпӑрлӑхне вӑрланӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫавӑнпа та унта видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарма васкамалла, терӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Тимлӗхе ҫухатма юраманнине каникулти ачасем те аса илтереҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫемьесенчи шӑпӑрлансен пушӑ вӑхӑтне усӑпа ирттерме майсем туса памалла, лагерьсене вырнаҫтармалла, шкул ҫумӗнче йӗркеленӗ канупа вӗренӳ лапамӗсене явӑҫтармалла. Ҫак тӗллевпе хулари мӗнпур ӑнӑҫсӑр ҫемьесене класс ертӳҫисем, социаллӑ пулӑшу паракансем тата полици ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тухнӑ. Коммуналлӑ пулӑшу кӳнишӗн тӳлемелли хаксене те тимлӗх уйӑрчӗҫ ларура. Ҫӗртмен пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗнӗ улшӑну ытларах ҫӗрте хаксем ӳснине кӑтартса парать. Ҫакна Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ, Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ, Кӑнтӑр микрорайонсенче пурӑнакансем тата Богдан Хмельницкий урамӗнче, Лапсар поселокӗнче пурӑнакансем туйса илӗҫ. Хулара пурӑнакансенчен 40 проценчӗ вара хаксем кӑштах йӳнелнине ҫирӗплетет. Ҫул ҫинче тимсӗр пулни, йӗркене пӑсни ырӑпа вӗҫленмест. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре 25 авари пулнӑ. Пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 35-шӗн аманнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторсем 41 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Паян ҫӗрле икӗ сехет 50 минутра Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗ ҫывӑхӗнче икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Форд Фокус автомобильпе пыракан водитель хирӗҫле ҫултан тухса кайнӑ Лада Грантӑран пӑрӑннӑ. Лешӗ те хӑй ҫулӗ ҫине каялла куҫма хӑтланнӑ. Машинӑсем пӗр-пӗрне тӑрӑннӑ. Иномаркӑра ларнӑ икӗ пассажир вилнӗ, виҫӗ ҫын аманнӑ. Ӗнер каҫалапа Шупашкар районӗнчи Туҫикасси ялӗ ҫумӗнче пилӗк автомашина ҫапӑннӑ, пилӗккӗн аманнӑ. БМВ рулӗ умӗнче 26 ҫулхи ӳсӗр арҫын ларнӑ. Хӑвӑрт кайнӑран автомобиле тытса чарайман. Хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнса тӑватӑ автомобильпе ҫапӑннӑ. Эрне кун каҫхине Елчӗк районӗнче автоаварире икӗ ҫын вилнӗ. Тӗмер ялӗ ҫумӗпе Шкода Октавия автомобильпе пынӑ 27 ҫулхи полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑнӑ икӗ ҫынна таптаса кайнӑ. Авари пулнӑ вырӑнтан тарнӑ. Полици ӗҫченӗ Комсомольски ялӗнчи Шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмӗнче вӑй хунӑ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна тата унӑн ертӳҫине ӗҫрен хӑтарнӑ. Тӗмер тата Кӗҫӗн Таяпа ялӗсем хушшинче иртсе пынӑ чухне полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑракан 54 тата 35 ҫулхи арҫынсене ҫапса кайнӑ. Вӗсем Кӗҫӗн Таяпара пурӑнакан ҫынсем пулнӑ. Сурансенчен вырӑнтах вилсе кайнӑ. Халӗ следовательсем инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Полици ӗҫченне тытса чарнӑ. Ҫынсене ҫапса кайнӑ чухне вӑл урӑ пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, автотехника экспертизисем иртеҫҫӗ. Арҫынсене таптаса кайнине курнӑ ҫынсене допрос тӑваҫҫӗ. Полици ӗҫченӗн айӑпне палӑртсан вӑл тӗрмере 7 ҫул таран ирттерме пултарать. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче фонтансене ҫӗнетӗҫ. Кану вырӑнӗн проекчӗпе хула ҫыннисене паллаштарчӗҫ. Кунти фонтансем нумай ҫул ӗҫлемен, кивелсе тирпей-илемне ҫухатнӑ. Вӗсене ҫӗнетме хула бюджетӗнчен 32 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Никӗсӗсене бетонран, хӳмисене гранитран ӑсталасшӑн. Фонтансене чӑваш тӗррине сӑнлакан ӳкерчӗксемпе илемлетесшӗн. Фонтан решили оставить на том. Специалистсен шучӗпе фонтана малтанхи вырӑнтах хӑвармалла. Анчах ӑна кӑштах пӗчӗклетмелле. Тӑватӑ алтӑр вырӑнне иккӗ хӑварасшӑн. Ҫакӑнтах уҫӑлса ҫӳреме те вырӑн пулӗ. Хула ҫыннисем проекта ырларӗҫ. Фонтансене юрӑ-кӗвӗ ҫеммипе пӗрӗхтермелле тӑвас килнине пӗлтерчӗҫ. Фонтан ҫывӑхне автотранспорт ан пытӑр тесе карта лартма сӗнчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Икӗ хутлӑ автобуспа хула курма Шупашкар урамӗсенче кӗҫех даблдекер текен автобуссем ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кун пеккисем, тӗслӗхрен, Мускавра пур. Шупашкар вара икӗ хутлӑ автобус ҫӳрекенсен шутӗнче тӗнчипе 104-мӗш хула пулма пултарӗ. Вӗсене хута янӑ хыҫҫӑн эпир те Европӑри хуласен шайне тухӑпӑр. Туристсем валли историллӗ вырӑнсене пӑхса ҫӳремелли маршрут уҫӑлӗ. Экскурси тӑршшӗ пӗр сехет пулмалла. Унсӑр пуҫне ҫак автобус ҫине темиҫе хут та ларма пулӗ. Пӗр хут билет илсе турист хӑйне кирлӗ остановкӑра юлса паллӑ вырӑна пӑхнӑ хыҫҫӑн каллех ҫав автобус ҫине ларса малалла экскурсие кайма пултарӗ. Туристсем валли унта вырӑсла тата ытти ҫӗршывсен чӗлхисемпе аудиоэкскурсисем пулӗҫ. Пулӑҫӑсемшӗн чӑрмав ҫук. Ҫакнашкал ятпа Шупашкарта йӑлана кӗнӗ фестиваль иртрӗ. Унта тулли пурнӑҫпа кашни кунпа савӑнса пурӑнма пӗлекен сусӑрсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пулӑ тытас вӑрттӑнлӑха пӗлес тӗллевпе эпир те ҫыран хӗррине ҫитсе килтӗмӗр. Кунта пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ ачаранах сусӑрсен кӳми ҫинче. Апла пулин те вӗсем пуҫ усма хӑнӑхман. Тулли пурнӑҫпа пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал пулӑ тытакансен фестивальне республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен ҫеҫ мар, юнашар регионтан та ҫитнӗ. Ольга Рябко тӗслӗхрен Мари Республикинчен килнӗ. Пулӑ тытасси ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе курса калаҫасси пӗлтерӗшлӗ тет вӑл. Фестиваль кӑнтӑрла иртсен тин пуҫланчӗ пулин те хӑшӗ-пӗри ир-ирех вырӑна ҫитнӗ. Хӑйсен чун киленӗҫӗ пирки вӗсем нумай пӗлеҫҫӗ. Пӗрисем ӑна ӑманпа тытаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ку тӗллевпе вӗтӗ пулӑ усӑ кураҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑшра вара хырӑм та часах выҫать, ҫавӑнпа та кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ хуратул пӑтти вырӑнлӑ пулчӗ, унпа кашниех сӑйланма пултарчӗ. Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗ иккӗмӗш тӗнче чемпионӗпе мухтанма тивӗҫ. Польшӑра иртнӗ ҫамрӑксен тӗнче чемпионатӗнче Клавдия Афанасьева ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 23 ҫула ҫитмен хӗр-упраҫ йышӗнче хутшӑнма хӑй тӗллӗн ирӗк илнӗ спортсмен вӑхӑчӗ пӗр сехет те 31 минут та 15 ҫеккунт. Квалификаци кӑтартӑвӗнчен тепӗр майлӑ каласан, пӗр сехет те 36 минутран хӑвӑртрах утса тухакансене тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма ирӗк параҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫитес уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа вунвиҫҫӗмӗшӗччен Лондонра иртмелли ӑмӑртура чӑваш пикин тепӗр хут 20 ҫухрӑма парӑнтарма тивӗ. 26 ҫул каяллахи Алина Иванова ентешӗн ҫӗнтерӗвне Клавдия Афанасьева ҫӗнетме васкать. Ҫак Европа чемпионатӗнче малти вырӑна тухасса эпӗ питӗ шаннӑ. Хама хам ӗненнӗ. Старт умӗн ман питӗ выляса илес килнӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗмӗте пурнӑҫлантартӑм. Ҫак ӑмӑртӑва мана хутшӑнма ИААФ ҫул уҫса пачӗ. Вара унта Раҫҫейрен Европа чемпионатӗнче икӗ ҫынна кӑна янӑ. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ лайӑх утас килчӗ. Халӗ малалла эпӗ тӗнче чемпионатне хатӗрленетӗп. Паян Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑкӑн юлашки кунӗ. Ыранах сывлӑш температури чакма пуҫлать. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ ҫанталӑка сӑнакансем. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран республикӑра 20-25 градус ӑшӑ пулать, аслати авӑтать, ҫумӑр ҫӑвать. Ку вӑл Чӑваш Республикине сивӗ сывлӑш илсе килекен атмосфера фрончӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ. Юнкун тата кӗҫнерникун пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать, анчах ҫумӑр ҫумасть. Термометр 25-27 градус ӑшӑ кӑтартӗ. Ҫакнашкал ҫанталӑк мӗн чухлӗ вӑхӑт тытӑнса тӑрасси Каспи тинӗсӗнчи циклонран килет. Енчен те вӑл эрнекун утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Самар облаҫне ҫитсен. Чӑваш Енре вӑйлӑ ҫумӑрсем ҫума пултарӗҫ. Урал енче хуҫаланакан циклона пула канмалли кунсенче республикӑра ҫанталӑк пӑсӑлать. Ҫумӑр ҫӑвать, ҫурҫӗр тата хӗвеланӑҫ енчен ҫил вӑйланать. Ҫанталӑк сивӗ пулать. Кӑнтӑрла сывлӑш температури 15-20 градус ӑшӑран иртмест. Ҫак кунсенче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк таврӑнасси паллӑ. Ҫуллахи шӑрӑх кунсем вара татах та пулӗҫ-ха. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.